Nos ta bay haci e desvelo di un proyecto nobo pa centro di Oranjestad, mi ta kere un proyecto hopi importante cu ta e traspaso di e edificio cu ta conoci como XOM, banda di Zara, ki tras mes, cu lo bay wordo converti hunto cu FCCA den un cas pa studiante, un cas di vivienda, un studentenflat. Vision di nos ministerio ta pa Oranjestad ta un centro caminda hende ta biba tambe, caminda cu tin actividad, y nos ta kere cu 300 studiantenan den centro di Oranjestad lo duna un empuhe grandi na e centro di Oranjestad. Una bes cu studiantenan ta biba den e centro, nan ta cana bay universidad, nan ta atardi, nan ta haci uso di facilidadnan y bo ta crea un ambiente mucho mas agradabel y esaki mes un spin-off pa comerciantenan. Dus nos tin mas o menos 2 aña trahando riba e proyecto aki y mi ta hopi agradecido na den caso aki na FCCA pa un partner solido di gobierno, pa kere tambe den vision di nos ministerio pa converti e edificio aki, cu ta un edificio di gobierno, den un studentenflat. Y mañan nos lo bay haci desvelo di e proyecto aki, mañan di 7 pa 9, cu tras mes nos lo presenta con e proyecto tambe ta y lo tambe tin oportunidad pa wak ora con e proyecto tambe keda, pero mi ta kere un proyecto hopi importante cu ta cumpli cu e vision cu nos a pone nos dilanti y e trabou cu nos a bin ta haciendo. Dus mi ta invita e comunidad completo pa mañan ta atento pa e evento aki, unda nos ta bay desvela e proyecto aki, unda tur hende nan stakeholders nan ta haya chance pa hiba palabra y pa splica e motibonan tras di e proyecto aki. Tambe mi kier tuma oportunidad di momento aki pa anuncia cu conforme nos vision pa trece hende pa biba den centro di Oranjestad, hende pa traha den Oranjestad, pa asina fungi como clientela pa F&B y pa tur retailers nan cu tin den centro di Oranjestad. Tambe nos keda cla cu FCCA pa dos departamento di gobierno nobo wordo ubica den edificio di ex-Interbank y por renoba full area ey, dus e area di e parking lot di Driftwood, y nan tambe nos tin premira pa pone un EV charger y trece hende back den centro di Oranjestad. Dus nos tin un periodo ta negociando cu FCCA. Finalmente nos a keda cla cu e proceso ey y nos ta contento pa por anuncia cu tambe tin dos departamento di gobierno y nan cu ta asina usando e edificionan bashi cu tin. PBA bo ta scucha, tin tanto edificio bashi, pero awor nos como gobierno tambe por yuda door di trece nos departamentonan back den centro di Oranjestad, y ora cu hende ta traha, bo sa cu mainta por ta nan ta pasa bebe un koffie, atardi por ta nan ta bebe algo, nan ta lunch, nan ta cumpra algo den retailers, dus bo ta duna un empuhe. Dus di diferente angulo nos ta purba di trece clientela nobo pa centro di Oranjestad, pa comercio tin mas chance pa por bende nan productonan y ofrece nan servicionan.